เช่นเคยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษกับอาจารย์ประเสริฐนะคะ English Quick Use และอาจารย์ริชาร์ดเกี่ยวกับการทำข้อสอบ IELTS นะคะต่อจากอาทิตย์ที่แล้วก็คือ Speaking Part นะคะวันนี้จะเรียน Listening Part ขอเชิญพบกับอาจารย์ทั้งสองท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome back to CEC Live again, right? Every Thursday, right? 1 o'clock. Time is so quick. It's 1 week already. I can't believe it. Right. How about you? You miss us? Right. I hope you are looking forward to seeing us back. Right. These are free tips and free grammar lessons. Right. We would like to share good information and tips for English test and English conversation for you, right? Every week. And you can go back and watch this live video from last week again to refresh your memory. Okay, I would like to start with CEC School, right? We have 2 addresses. The first one is at สิริบังคลาจารย์ซอย9นะครับหลังกาบสวนแก้ว And the second one is at Unity Park in front of Unity Concord International School นะครับ And where we are today. Yes, now the 2 schools we are fully open, so we would like to welcome you back to our schools. Our schools are ready, our teachers are ready, right? And we follow all the COVID-19 measures to make sure that everything is clean and safe. Social distancing. Yes, very good. And if you don't feel comfortable, we also provide online courses. If you would like to stay home, you can still get in touch with us. Right. However, at CEC School, we start with English conversation courses, and we have many. Yes, we have many for kids, for adults, and we have English for kids every Saturday and Sunday. Right. And here, Unity Park, we have more English for kids from Monday to Friday. That's right. In the afternoon. All week. Yes. And we also have maths class. And science class. ESL class. TOEIC. TOEFL. IELTS. T.Richard and SAT. Right. And GED. And Chinese conversation courses. Yes. Now we have to learn Chinese as well. We do. And now the school has fundamental teachers. You provide these classes as well. So we have to be a trilingual person. Trilingual. Very good. Trilingual. Bilingual is not enough now. And HSK. Right. And when you learn Chinese, you have to focus on passing HSK tests also. We have HSK tutoring tests, right? And we have quite more and more students coming in and ask more about HSK tests. So it's important. Or if you want to learn. Right. However, not only that, we have Thai courses for Thai kids. And we have Thai courses for foreigners as well. Right. So, Teacher Richard, I would like to switch to you. Talk about today's free lesson. Right. Give away all the great ideas to help you improve your IELTS score. That's it. There it is. Right. Now we've got both the locations, Siri Makalaja and here at Unity CEC. In today's free lesson, last week we talked about speaking. Collocation, remember? Right. We have to prepare a set of vocabularies. Right? It's a better way to practice though. Instead of practicing 1 word, practice 3 words together and you will develop a rhythm. Right. Oh, I forgot. Maybe make a very quick conclusion on this. Right. So last week สัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องของการเทคนิคการทำข้อสอบ speaking ใน IELTS นะครับชื่อของเทคนิคก็คือ collocation นะครับซึ่งเป็นการรวบรวมคำศัพท์ที่ใช้ได้เลยแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่เจ้าของภาษาใช้กันอยู่นะครับตุนเก็บไว้เป็นกลุ่มๆเลยนะครับพอถึงเวลา
เนี่ยเราหยิบออกมาใช้เป็นแผงเป็นวลีเลยก็จะทำให้เราพูดเหมือนเจ้าของภาษาแล้วก็ได้คะแนนสูงมาก especially for speaking part 4. right ซึ่งใช้ประโยชน์ได้ดีมากในข้อสอบส่วนที่ 4 ของ the speaking part ของข้อสอบ IELTS นะครับ so Today's go on. free lesson is listening. Oh, it's very scary one. It's a little tricky. Listening, IELTS listening has 4 parts. And in part 1, we know that it's usually a basic conversation. วันนี้เราโฟกัสในส่วนของการทำข้อสอบ listening part 1 ครับ Here's an additional one. If you want to practice, ask simple questions. Simple questions like, what is your name? My name is T.Prasert. That would be the answer to one of the questions. Where do you live? I live at CEC school. Easy. Me too. Right. And when we think about it, simple name, number, address, or time is a General information. general, basic information. Before you go to the second part, third part, you should know all the general questions and general answers. That's right. And this is basic transaction. Right. One of the things that we know is question 5, question 6, or question 7 is always going to ask you about time. Time is a key element and they want to know, do you really understand how Jai? Right. Okay, let me conclude. Right. ในส่วนของส่วนที่ 1 นะครับ มันจะมีจุดเด่นของมันก็คือเวลาในการทำข้อสอบนั้นจะกระชั้นชิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวด้วยการฝึกถามนะครับแล้วก็ฝึกตอบข้อสอบหรือคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนะครับเป็นที่อยู่เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็นบ้านเลขที่ต่างๆนะครับซึ่งวันนี้อาจารย์ริชาร์ดก็จะนำส่วนหนึ่งนะครับซึ่งจะทำให้เรามีความคล่องขึ้นนะครับในการทำข้อสอบส่วนที่ 1 นะครับโดยเฉพาะตัวเลขนะครับ Yes, please. That's a very good explanation. And a good way to practice is with another person. Right. But try to think about time. Right. A good thing to remember is when you're reading the question, read carefully. Try to make a guess. What do you think they're asking you? Like if they said, checking into the hotel, Right. and then we think, okay, well, going to ask you your name. Okay. So we would write maybe name. And this is good techniques to think about. That your ability to take notes and try to guess what do you think they are asking you about. A name, a phone number, or time. Right. Yes. สำหรับนักเรียนนะครับที่ต้องทำข้อสอบ IELTS นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่านักเรียนจะต้องคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษแล้วก็อะไรที่เป็น international ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราตัวอย่างนะครับเราไปโรงแรมเราก็ต้องรู้ว่าเขาจะต้องถามชื่อถามที่อยู่ถามเบอร์โทรเราจะบอกว่าฉันไม่รู้หรือ I don't know เนี่ยเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ริชาร์ดก็เลยบอกว่าเราจะต้องมีการ guess หรือการคาดเดาว่าอะไรกำลังจะเข้ามาเป็นคำถามกับเรา Guessing is part of the process, and it doesn't feel natural Right. because you think, well, I'm going to get it wrong. That's not important. What's important is that you're trying to guess. And here's an example for you. So this is an IELTS question. Right. We can see question 1, train now arriving at. And if you've taken Ajahn President's grammar courses, you Gaojai at means time. So that seems pretty easy. And you can see I show you where I put a post-it note up, how I teach my students, and we guess. Right. Well, we guess the answer to number 1 is going to be time. Seems simple, right? So far it's okay. Yes. Yeah. So ตัวอย่างนะครับก็คือว่าในข้อสอบ IELTS เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนักเรียนที่จะเตรียมตัวทำข้อสอบ IELTS ในส่วนที่เป็น listening part 1เนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องฝึก
นะครับทำความเข้าใจกับคำถามและแน่นอนครับควรจะต้องสามารถ take note ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สั้นๆนะครับเพราะว่าเวลาเราฟังแล้วเราจำทุกอย่างไม่ได้แต่ว่าเราต้อง take note เก่งด้วย yes Good. And this reminds you that when you guess, when you think they're asking you about time, like what time do you want to wake up, or what time is the train arriving, you need to be careful. right Because this is a trick. right They are never going to give you one time, ever. right You can go back to every IELTS from book 4 to book 15. yeah I start to realize that when I pass a few tests It's a pattern. right oh they just follow the same tricks They follow the same tricks. And they will never give you one time. They will always give you 2 and sometimes 3. Look back at our example. right let me conclude again ก็คือการทำข้อสอบนะครับโดยเฉพาะการถามเกี่ยวกับเวลานะครับข้อสอบ listening เนี่ยเขาจะไม่บอกเวลามาตรงๆเขาจะบอกซ้ายทีขวาทีตรงกลางทีเพราะฉะนั้นผู้ที่ฟังถ้าสมาธิไม่ดีนะครับจะได้ยินเวลาสลับไปสลับมาแล้วก็งงแล้วก็จะตอบคำถามไม่ได้นะครับซึ่งอาจารย์วิชาร์ดเมื่อกี้ย้ำไปแล้วนะครับว่าเขาจะไม่เคยบอกเวลาครั้งเดียวถูกเลยใช่ไหมครับใช่เขาจะบอกซ้ายบอกขวาแต่ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับคำตอบจะไม่ใช่อันแรก yes Never will give you. And when we look back, so we have this example, and we think the answer to question 1 will be time. Well, you know now, because we give you the free tip, they're never going to ask you, or they're never going to give you 1. Let's look at the transcript, and I'll read it for you, like on Ben. อาจารย์วิชาร์ดได้นำเอานะฮะบทสนทนานะครับที่เป็นเฉลยของข้อสอบ IELTS มาให้ดูนะครับและก็ได้ขีดเส้นใต้เห็นไหมครับว่าเขาเนี่ยจะพูดถึง 6 o'clock นะครับแล้วต่อมาเขาจะพูดว่า 7:15 นะครับแล้วก็ต่อมาจะพูดว่า 8:30 เห็นไหมครับว่าแค่คำถามเวลาอันเดียวแต่ข้อสอบจะนำเวลามาปะปนกัน That's right. อย่างน้อย2แต่ในที่นี้มาถึง3เลย3เลย งงมาก Sometimes 4, not often 4. Usually 2. That's very hard Very difficult. And this is the conversation between Ben calling his mother to come pick him up from the train station. Ben says, ตอนนี้เป็นอะไรครับบทสนทนาที่ลูกโทรศัพท์ให้แม่มารับที่สถานีรถไฟ Oh, hi, Mom, it's Ben. Just calling to say that the 6 o'clock train has been cancelled. We're now getting the 7:15 train, which gets in at 8:30. Gets in at 8:30. Right. So now we have 6 o'clock, we have 7:15, and we have 8:30. And going back to our notes, Yes. take notes. So every time you hear, you write down on the ข้อ side. สอบที่ดีนะครับต้องจดไว้หมดเลยว่า 7:15 คืออะไร 6 o'clock คืออะไร 8:30 คืออะไร 8:30. Right? It's never the first answer, and probably not the second answer. You know, 6 o'clock was the first train, and now it's canceled. Right. Now he's get on the 7:15 train, but it arrived in London at 8:30 เห็นไหมครับว่าจากบทสนทนาเมื่อกี้เขาพูดเวลา 6 โมงนะ 6 o'clock แล้วก็พูดเวลา 7:15 แล้วก็พูดเวลาสุดท้ายคือ 8:30 นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเนี่ยไม่ใช่ตัวแรกแล้วก็ไม่ใช่ตัวที่2แต่เป็นตัวที่3 and that's it. So the 3 things to think about is practice taking notes. Number 1. Number 2, guess. And try to look. You know, question 5, question 6, question 7 is going to ask you about time. Look for it. When you taking notes, write all times down, but try to remember. It's never going to be the first time. It's always going to be number 2 or number 3. การวิชาย้ำอีกทีนะครับสำหรับการฝึกทำข้อสอบ
เตรียมตัวทำข้อสอบ listening part นะครับโดยเฉพาะ part 1เนี่ยนะครับเขาจะสร้างความสับสนให้กับเราแน่นอน 100% และคำตอบก็จะไม่มาเป็นตัวแรกแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยิน 6 o'clock เป็นตัวแรกรู้เลยหรือ guess ได้เลยว่าคำตอบจะตามมา Like wait for it. You hear the first time, wait. Patient. The next time is coming. Just ใช่ wait. นะครับไม่ใช่ได้ยิน 6 ปุ๊บเขียน 6 เลยนะครับโอกาสถูกน่าจะ0ใช่ไหมครับ 0 เลย Zero now. And that's it. But this is a good one. And it gives you all of these techniques. They give you confidence. right Why? Very simple. You know this question coming. right When you know it's coming, you're prepared. Very นะ simple. อาจารย์วิชาก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข้อสอบ IELTS หรือว่า TOEFL หรือ TOEIC เนี่ยเขาจะมีแพทเทิร์นในการออกข้อสอบของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราตระหนักถึงแพทเทิร์นนะครับเราจะเตรียมตัวถูกและอาจารย์วิชามีเทคนิคดีๆของแต่ละข้อสอบแต่ละแพทเทิร์นไว้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะมาเฉลยสัปดาห์ละนิดสัปดาห์ละหน่อย And we are your IELTS Resource Center. So if you We really, are your IELTS Resource Center นะครับ if you really want to improve 5 to a 6 or 6 to a 7, right come to CEC นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์วิชาสามารถช่วยให้นักเรียนนะครับเพิ่มคะแนนจาก 5 เป็น 6 6 เป็น 7 7 เป็น 8 ได้ด้วยใช่ไหมครับ right เขา 8.5. มั่นใจมากเลยนะครับนักเรียนจะมีคะแนนเพิ่มขึ้น oh very good thank you so Oh, very you're much welcome. You're welcome. You're welcome. Good luck. right Good luck with this. okay let me switch to my part for my part I will do the from yesterday right จำได้ไหมครับเมื่อวานนี้ Add on to yesterday's. yeah เมื่อวานนี้เราเรียนนะครับของอาจารย์ประเสริฐนะครับright เมื่อวานนี้เราเรียนของอาจารย์ประเสริฐนะครับก็คือเราเรียนเรื่องของอะไรครับ happy นะครับ happy เป็น adjective ตัวหนึ่งนะครับที่ทำไมครับ There you go. right we should start here okay That's a good one for it. How to change, how to use adjective, an adverb, and a noun. Go to the full screen. There you are. You got it. Is it full screen yet? Yes สำหรับของอาจารย์ประเสริฐนะครับก็จะเป็นการสอน English quick use นะครับก่อนหน้านั้นเราเรียนคำคุณศัพท์ก็คือคำว่ากลัวนะครับ right Can you remember I have 5 words for the word กลัว last time Good. afraid Afraid, scared. scared Do you remember that one? fearful And frightened, frightened and worried worried. yes and then when we กลัวเราก็ต้องมีความสุขบ้างใช่ไหมครับ มีความสุข Yes, so we have 3 words for มีความสุขนะครับ happy, happily, and happiness นะครับ That one's tricky. Yes ซึ่งเมื่อวานนี้เราสรุปไปแล้วนะครับว่า happy เป็น adjective happily เป็น adverb After the verb. แล้วก็ happiness เป็น noun นะครับ ใช่ ดังนั้นเมื่อเราทำไมครับทราบว่า happy เป็น adjective เราก็นำไปใส่ pattern เดิมเลยใช่ไหมครับ ก็เป็น he feels happy very easy ใช่ไหมเขารู้สึกมีความสุขปฏิเสธว่ายังไงครับ he doesn't feel happy ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าเวลาพูดว่า feel ขอยาวนิดนึงGood. Thai people like to say feel, right? Long. I feel, yeah. Say it Too long. short, too short. Help you remember comes after the ใช่ verb. เพราะว่า e มีต้อง2 ตัวเห็นไหมครับ ใช่ ต้องเป็น feels ถึงจะสวยนะครับ Yes. Helps you remember the verb. Yes. Question: Does he feel happy? นะครับ อันนี้เป็น pattern รวมกันสำหรับกลุ่มกริยานะครับ จะใช้สีขาวทั้งหมดเลยนะครับ โอเค แต่เราก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นสีเหลืองนะครับ switch มาเป็น verb to be so same meaning นะครับความหมายเหมือนกันแต่เป็น she is happy right negative she is not happy right and the third one question is she
happy so you have the white one for the verb focusing on do does and the yellow one focusing on verb to be is am are Very good pronunciation. yes this is the last cut today I would like to show you the adverb happily right Happily. right happily is an adverb right Difficult. right happily But if you to think tell structure, to tell how you do the verb right how you do the verb so happily นะครับเป็น adverb ก็คือจะอธิบายกริยาเราเตรียมมาแล้ว2ตัวนะครับ singing and eating ใช่ไหมครับเราเตรียมไว้2ตัวนะครับนอกจากนั้น happily ยังขยาย adjective เราเตรียมไว้อีก2ตัวนะครับก็คือ full กับ successful นะครับ right หวังว่าคงเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ full คืออะไรครับ full อิ่มแล้ว successful you don't know Thai successful, you got me. right right ประสบความสำเร็จโอ้ Samret. yes long run นะครับ okay so we would like to use happily with those words Same structure. right see เห็นไหมครับเราก็เอาเจ้า adverb happily ไปขยายกริยาเลย please help read He is singing happily. yes he is singing happily เห็นไหมครับ If you singing think, ยังไงครับ singing ยังไง if you think about it, if you ask a question, how is he singing? right เห็นไหมครับคำถามก็คือ how ร้องเพลงอย่างไรร้องเพลงอย่างมีความสุข how about the second one please He is eating happily. right I think ทุกคนมีความสุขหมดเลยเวลาได้กินใช่ไหม Always. Always. นะครับเราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าการทำกริยานั้นทำแบบไหนเราเอา adverb มาขยาย okay we have two more please And for the noun, she is happily full. yes for the adjective she is happily full and happy yeah เห็นไหมฮะอิ่มแล้วก็มีความสุขด้วย how about the last one She is happily successful. ใช่แล้วนะครับคนหลายๆคนก็ประสบความสำเร็จก็จะมีความสุขครับนึกถึงอีลอน มัสก์ใช่ไหม He would be happily successful. ประสบความสำเร็จเลยนะ 100 I cannot remember the numbers ใช่ไหมครับ Good example. Happily ขอย้ำอีก successful. ครั้งนะครับสำหรับเจ้า adverb happily นะครับเอามาขยายกริยาแล้วก็เอามาขยายคำคุณศัพท์ adjective ครับ okay yeah last but not least remember นะครับ CEC we have two locations เรามี2ที่อยู่นะครับ CEC 1ก็คือที่สิริมังคลาจารย์ซอย9นะครับที่2ก็คือที่ Unity Park ส่วนหน้าของโรงเรียน Unity Concord นั่นเองครับ and of course we have the phone number here 062นะครับโทรมาได้เลย272 1212 Ooh, very beautiful numbers. All right. 272 1212. Okay. Good practice. Thank you so very much. You are so welcome, T.Prasert. Thank you, Thank everyone. you, audience, and please go back to Kun Patricia. Thank you very much Teacher Richard and อาจารย์ประเสริฐ for tricks today ค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเทคนิคภาษาอังกฤษนะคะการใช้ happy นะคะซึ่งเป็น adverb สามารถขยายคำกริยาขยายคำคุณศัพท์นะคะและนอกจากนั้นเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเทคนิคการทำข้อสอบ IELTS past listening นะคะซึ่งอาจารย์ได้ให้ทริคไว้เยอะมากเลยนะคะอย่างเช่นการทำข้อสอบจะต้อง take note นะคะอย่างรวดเร็วนะคะและต้องเดาด้วยนะคะว่าข้อสอบเขาจะผู้สอบเขาจะถามยังไงบ้างนะคะนอกจากนั้นก็คือส่วนใหญ่นะคะคำตอบมักจะอยู่ในช่วงท้ายๆของประโยคนะคะอาจารย์ค่ะนี่ก็คือเป็นเทคนิคที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้นะคะค่ะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจอยากเรียนภาษาอังกฤษสนุกๆนะคะและสามารถนำไปใช้ในการทำข้อสอบได้แบบนี้นะคะสามารถติดต่อมาที่ CEC ได้เลยนะคะทั้งที่Unity และสิริมังคลาจารย์นะคะซอย9ใกล้ๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวอัญชันนะคะและท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะไม่ว่าจะเป็น IELTS นะคะTOEIC
นะคะ หรือว่า TOEFL นะคะ BMAT SAT GED IGCSE นะคะ และภาษาต่างๆ เราสอนทุกภาษาเลยนะคะ ไทย จีน อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน เยอรมันก็มีนะคะ ค่ะ พบกันนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้สำหรับท่านที่ชมไลฟ์นะคะ มีโปรโมชั่น buy one get one นะคะ และมีส่วนลดต่างๆ อีกมากมายนะคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ วันพุธนะคะ กับอาจารย์ประเสริฐและคุณครูน้องนะคะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ